Asole sinyana la bitsotsori le ba irichola mona go irikela ke a bole somiti Milisaras Ado mroka shuka mi go nyaga shuka ntele go senya sebaka ma reshung a ke mo fesebaka se a leta bishe mroka madi bya khotso shotle ga ke go tame moruto mogolo ke go leboge ke gopele ba thieleji tshware le kgolo kudu mabapi le tabeng ya go tšea nako be re sala gare re lokišana le ja mafaratlhatlha fela di re tshwenya magagešo ke mo ba bantšhi re kwa ke batho ka mola re bogetše ke batho lebaka la go ria kgatišo e ke gore re tle re be le bohlatse go sasa se ka hwetša go nepolelo ba re mang ga e bolela gabotse mang o boletše gabotse mang o rile mokete o riang ke ba ga mamotswadi aka ke mmatsu wa ga maunatlana Mazu or Mazu okay ya ke nana ke re ka baka la nako re kana parati ya di alla nna ke thunya ke lapa lefu sa le go tlhokofala motswadi le kgaetedi ba re tshitse na tsane kwano ya ke re lo mmidi ba tsodi ba rena sa re wala ba dirang batswadi le belaelang le sola kae le bona le makatša ke eng re kgone tseba mme o tlhokofetse ka mokgono o luka fro ba ya go nye ngwana mo gaufi mo tshwaneng sa gaufi okay a re fitlha mo ntse a ewa ba mokgono mo tjeka ke ba ba mo shaka a tjeka ba bitša ambulance mo ya mo tšhe sa ntse before re fitlha go Sandrita se seng time ba re bitša go fitlha ba re go padile ke taba neng ya lekula mme agre ka 2022 okay ke moka tata go lena ya ra ke sebaka go be na bele ke moka ka mara lapeng go direga eng ile gore mohlomo le lebelaela gore ke ka re ga ba robala ya ke ba no re bona dilwana ka mo lapeng ke dilo tša mohuta mang ka tse le last ba go laile noga ya mokopa ya le nonana gore seo e ka ba le sešupa sa gore batswadi ga se ba robala ye nngwe gape ke tše difeng ya go tlhoka kwano ka lapeng mokopa a le kwane mabakeng a mantši le baka eng letle le fapane ka mantšu le šupane le ka menwana go direga eng ke yone eso ya go šupana ka menwana ka mantšu ebile nna ke sepetse ke dula dikotaseng o sepedišitšwe ke eng ke gona go tlhoka kwano le matogo le ba bakae ka geno be re le 7 go tlhokofetse wana after mogokolo o hlokofetše a re o sepetše ka mokgwa mohuta manyana ga re mo ba rono ba lwa ka tle ba yo mmona sepetlele ba bo ba ra motho o ka ona ka no ka titšha ka nako nngwe le nngwe tsidi go sa ba re bonya ba re motho go padile o tlhokofetse a re kwane wena ke eng e kgolo e napang e go ntšhitše ka gare ga lapa leno nna ee ke gona go tlhoka kwano ya batho a ke re ga re kwane mogolo wake gore ke nana ke re ka moka mohlomong go ba babedi nkabe e se wena o le tele ba bangwe ba tswile le bona ba ile kua ka baka la re ka moka ba gona mo gae mo go no šala la spone fela go no šala lasbon jale a o bone go le kaone gore o ka gomela ka gae nna ee a ebile mo ke leng tse dingwe ke matoganeng a pela ke ra gona gore a o bone go le kaone gore o ka gomela ka gae ka gore mohlomongwe ba labe go le šupana ka menwana goba le yona lasbon eo le no tshwenyana le la spone re ya kwana okay ya go re sa kwaneng ko a nnatela ngwa bo a ke re wa bo 3 gantši letlelelo le ba ka eng wa go netse ba kwa botse ee a le bonana go no re swaranang ka diatla o ko kry ene o ke go jang ka ena wa mpona o kore o phintlha le sefatle go feta wa taung ebile ena ke re tlwaetse ba nkiša matsogo gale yena o wa go latelang e kwa boraro mo ke nna first bone go tla second bone ke garebe ke ena kwa boraro
ba go no itlisha matsogo tse dingwe tse dilo tse o llang ka tsona ke tse di feng yona ka diphoofolo ke tsa bošego ka gajo ke tsone tseo fela e hlile re ena man mahlatse man a ke re mogolo wa ke kry-a gore moroka show o buile mahlatse ya go ka lebana le ena mmotsetse ka moka tse di go tshwenyang ka moka le mosadi a bona Mr. Moroko e re botsa basadi ba no sepela ba re molato ke eng gore ba lengale le basadi ba na wa re nagana maybe a botse gale sa le ka ya bathong e ke pitla go ba potsa ba rene e sa le ka tšea tšhelete ka fa garebe ga ra tšea tšhelete yo mbereka ka yona o ne bana ba ba kae gwa jwa le tate mogolo ngwana ke sa le ke no ba lo mmone le yena garebe go mo fa tšhelete e se ngone okay o yena ke ya kwa ka Mamelodi ya gone jwale tate mogolo ke nna o ke nyaka go go thuša ke nyaka gore dilo tša gago di loke di sepele ga botse o nyaka o tepona o le maemong a go kgahliša a go swana le banna ba bangwe okay o ne motse ke sa le ka gae o sa le ka gae o wa gona a o gole ene ga o šome e no ba matogonyana ona wa kry matogo mo ya patelesego ya e no ba yona yeo ya gore o tla no reka bupi a le bupi ka sebereke ke nyane tšhelete go 900 ka kgwedi ya bereka bupi ya bereka bupi ka mo ke patela rente 300 rente o bereka go riang tate mogolo go no tlhokomela lapa la motho so ira ka teng jwala metlhare matlong and then go tlile jwang gore le fitlhišane gore le patelane di 900 e go le ke bolela so kgwedi pedi le maraska le ka gona a re tsene mo go ye kudu ye ya go patelana re tla e lokiša ka gore a re tsebe dikwanelo tša lena mo gongwe motho wa modimo o ne o bona o sene mo o dulang a re re ko go lote ke tlano fela ko go fa ya bupi goba e tloga e le mmerekong mo e lego gore o gapeletšega go ya ka mehla le ka matšatši marara beke ke a go fa alright tate mogolo o swanetše gore o be le motse o swanetše o be le mosadi akere wa bona ka gare ga lapa tate mogolo ge bana ba geno ba godile o swanetše ge o le mogolo o tswe ka gare ga lapa pele bana ba geno ba ka thoma go go lwantšha gobane go kgobokana ka gare ga lapa go fetša go hlola gore ka gare ga lapa re fetše re nyatšana ngwana o mogolo a sa hlo a sa tsebang o monnyane a sa hlo a sa tseba o mogolo ka lebaka la gore a se batho ka moka ba neng tshwere e bitša go gore ke kgotlelelo ge o ka hloka kgotlelelo o tlo fetša e le gore o bolela le batho ka mokgwa o nyakang so ngwaneno a tsebe gore lapa le la ke la abuti go kgobokana ka gare ga lapa re fetša re baka le dilo tša go sereseng 900 go go hlokomela o nonnoši re ka re ke e ntšhi re ka boa ra re ke e nyane ka gore go na re tšhelete o šalang ka yona ge kgwedi e fela ke 600 ande swanetše o je o swanetše o hlapa eba ande mmele o ba le go šikinyaka ka go le wena o berekiša nako nngwe o ka hwetša e le gore o swanetše o emaeme o nyakane le sela sa go lokiša mmele gore mmele o kgone go wa mmerekong re tla le ka re bone gore go thuša jwang tate mogolo gore o hwetše steng nto kgolokgolo e nna ke bonang o ka re tla go thuša ke gore o be le motse wa gago ya bobedi lapa la geno ga le gabotse fela le na le ntwa ka gare dira di kgona go hlola ntwa
ka pheko re bitsa go gore ke mpherefere ge ba šetse ba e rasha mo motseng ka gore mo metseng ya batho bošego go ba le batho ba ba tshela go diterata ba ya go epela dilo morero mogolo e le tabeng ya gore lapa leo le sokole kapa le phele ka golwa kapa bana ba ka moo goba banna ba ka moo ba phele ka go nwa lethabo la mmotlana e le ge ba nyako bona go e ba le lešape taba ya noga ke sera ka ga e gareng yake ge e tsena ka gare ga lapa re thoma go makala ke tlo go thuša mabapi le tabeng ya lehu la mmago leo senong kgotsofalo go lona gobane go ya le ka polelo ya gago ka mokgwa o boletseng lehu la mmago le go kwešiše bohloko lehu la mmago ga le kgone go tloga mo go wena thereso motho ga robaletše ke mmage mme o ba motho o mongwe le o mongwe ka lebaka la gore le tshepetše go yena so ke tlo go thuša tate mogolo le mengwaga me kae go mmele 57 o berekile company tše kae kua makgweng mola ya bangwana kua e sale ke no bereka mo beida oti ya shop e tsentse ba ira he parama ene re le makilwana mare ba phemeng da se go botsa sale ba wena bonnyane bo bogolang bo kgotlelele mmereko motho o hwetša le mmereko re tlo go thuša ka go nyakiša mmereko goba ka go leka go bolela le lekgowa la ga gore le go okeletšega nnyane mo gongwe motho wa modimo le yena o apalola o ne o bona gore monno ola ka sedule ka mola ka semolebogo so re tlo o katana tate mogolo nnete o godile ge motho wa gona le dinyakwa di a gola e ba tše ntšhi o hwetše e le gore yela re motshepišitšeng yona tšhelete e thomo ba enyane then ga gone gore a ka ba le tšwelopele ka lebaka la phei a e golang e le nnyane akere jwale potšišwa ka gore motse wa geno ba tla dumela ge re tla go bereka ka gore ka kua gae gore ga go kwano e botse ba tla dumela o boletše le bona okay alright re tla go phetela ke no se o ne le bonnete ba gore magorotlane ya šetšeng ka gare ga lapa le yena ga a tepotša gore mohlomong ke thegile ka mokgomong goba o thega ka mokgomong ngwana ba le ena bona bothata mare banong o no ba noši ga ana mosadi ke kgarebe okay ka mafelelo ya nna ke nagana gore ke mokoile taba tša gage ga se tšentšhi ke taba tša go lokišega ge a ka tla nka bona gore ke mo direlang tate moruta fela thereso ya ditaba tate a ye gagaga o tla re emela ka kua re emele ka mola re atla re tlo bolela le wena tate moruta morope wa tseba ke dumaro nkarabele mo re sa emetše badiri ba bangwe ga botsebotse maswao dika tša go laetša gore ga botsebotse motho wa robetšeng re ka re ga se ya robala ke tše difeng ke boledišamo ke taba ya tate gone jwa le mane ntate moruta ge motho a se ya robala re mmona ditorong a etla gore na ka seemo sa go hlobaetša go swana le gore alla nako nngwe o no makala go bulwa mabati ka mo gae re bona meriti ya gage go lla dijwana nako nngwe o makala o reila koloi o no bona go etla seriti sa motho o la se go ema ka pele goba o no kry-a mo gare ga tsela o bone o ka re gone motho o re wa moswantšha le motho wa robetšeng ge o thoma o ema fela o makale motho o lo sa tlosa mmone nako nngwe o no makala ngwana a re gape ke lorile mang wa bešo o la robetšeng o re o lapile kua leng bona o nyaka go khutša nako nngwe o hwetše le gore batho ba mmona tšhologa madi a mantšhi ke sešupo sa gore mokhu wa ga borena ga a robala mokhu ga a robetše ga e tla mo go wena mo ditorong o bolela le wena ga botse ene ebile ga a tle ka matšhošetše ebile o tla ka tsela ya gore a go phološe go se sengwe se e leng gore go sa sa o wela ka gare ga kotsi
so ge mohu a se a robala se ka sa mathomo re bona ge re ye kua go yena bitla la gage le tlo bolela le rena le tlo re botsa o ka bona se ka godimo ga bitla la gage moleiti mo go bulegile go moleiti o ka khwetša dilo go bontšha gore batho ba phasa ba dirang mohu o ya go yena o kgone gore ke ya go phasa batho ba bangwe ba re ba mola ba gahlane le segagabi se seng sa go tšhoša ke go bontšha gore mo go mohu go nentong go gae gabotse so mara kudu bana ba tlo molora alla goba ba tlo molora apere maratha goba ba tlo molora a bolela le bona re ke lapile ke nyaka go khutša goba ba molora le ka gare ga leroto le le rileng fela ka moo a šoma ka thata so gora gore mohu o ga a robala gabotse e ke thuto moroka ee e ke thuto balli ba rena šiba re ba amogele nnete gona ke reng go lena ke re le hweditše sebaka sa go lebana le moroka šong le no rialo ke mokala tia di alla go kwagala la mmotša gore gabotsebotse go direga eng ka gare ga maphelo a lena ke ba gamang ke ba ga maredi ke mamaredi kae wena mang mologadi maredi moroka šo mma go nna mmotšeng nna ke tlile fa ke tlo nyaka thuso go ntate moreni since ke dula steneng fa ka go tlogela go thoma 2022 go fitlhela gana jwale ka gare go lapa ga gona bophelo ke tla išale ke ngwana ka sekolong ka gare ga lapa ga gona bophelo go diregana beke ya go feta ke tlile ke ya modirong a ke le kwa modirong bana ba mphounela ba re mama re bolaile segagabi se tsena ka ngwakong then ka weekend yona e re tswa go yona ke bo ke suela jarata a ke suela jarata ke na le mosetsana ko go mathomo o re mama tliša shifta mo go mo go ene ke re go na le eng o re no ga šeo e tla shifta ke dilo tša mafelong a beke ga o šala gore o sa le o thoma go dula gore 2022 ne 2022 go fitlhela gana jwale o hlokile o thoma go bona go hloka bophelo gone jwale goba mohlomong ke taba e le gore bentši e direga go tloga morago kwa e bontši e re ga re no bona digagabi okay o bontšhitše gore o na le bothata bja ngwana sekolo o dirang ngwana sekolo kgodi ya January a e thoma o ile sekolong a go tla beka with 2 ba mpounela ka sekolong ba re magogotse tla ka sekolong re tla ba ke ngwana šo ke aya a ke fihla mola ke a botšiša ke re bothata ke eng ba re ngwana a ngwale and dibuka tša gagwe a di gona ka mo ke botšiša ngwanelo ke re dibuka di kae ngwanelo o no gomola lebile thiša ga gore tsamaya re tlošela re bolela le yena ke a tsepela ke fihla tseleng mo a fetago ntse ke garola ke letswalo a ke ema ke takataketša ke lefoka le legolo ke kgwetša dibuka tšela a di a felela ke a tšeka ke boela le tšona sekolong a ke tla go gongwa pele strateng sa boistu ke kgwetša go kgegile matlakala a ngwaletše go gona ba saennego ke mo ka la felela kae ke ge ke tšwa ka difata ke ya somewhere ke ilo nyakišiša ka sepela le yena ngwanong a ke fihla mo motho mo ke bokile go wena a mpotša gore ngwane ba ba leka go mo thebula ka dibuka bela ga se ya mo thuša ngwanong o mo bukeng wa gape ya mmetsa a eo ka nna re bolela ka ngwana mengwaga mekae o na le 8 years o re grade 2 ke tšeo di go tlabang ka gare ga lapa la gago le bophelong bja gago goba mohlomong go na le se sengwe se o ratang go ka se fetiša go morago ka
ke tsona tse fela. Okay. Moroka. Ntate Moruta. Aha. Se se mo gape re nyaka ditaba wa tsa monna mo re nyaka ditaba re nyaka mathata se se o re go mo thuša thušo ye o e nyakang ke ya ngwana ke ya gago fela Le ka mo lapeng. le ka lapeng fela mogala ba gago kae O bona. o mmoditšwe botlafa le kwana ke nagana gore ntate Moruta taba tša sesi di kwagetše di kwagetše re tla mo thuša ga go no re ka se mo thuši o tla ba ke ngwana buka e tšwa maphephe tseleng ke go kwele gabotse Ke di kgweditše tseleng. o di hwetša tseleng E nngwe e kgegile matlakala. ya dibuka di kgeegile matlakala a ngwana a ngwaletšeng mo go ona bana ba swanetše go šireletšwa gobane mo ngwana a ngwaletšego gona Moruta ge ba ba mmušo wa leswiswi ge ba ka kgona go hwetša fao ba ka gobatša ngwana motho ebile le bana ba bantšhi bao e lego gore ba thoma ngwaga gabotse ge go ya kua pele ngwana a thome a itemogele gore no ke thoma go gatlana le bothata ba gore ge ke ya go ngwala final fela di-exam tša ka ke thoma go ba le problem ya gore ke opa ke hlogo ke ya dikologa mahlo a ka ga a sa bona ke tšhabela ke kgopolo ke tše dingwe tša ditšhupo ka go bontšha gore dipuku di bohlokwa kudu ebile o tše ngwana a ngwalelago go tšona ntate Moruta re swanetše re šireletše bana ba rena re šireletše dipuku tša bona lebaka ke gore bana ba rena ba tsena sekolo ga boima bangwe ba batho ga ba tšwafe go kweša ngwana motho bohloko ka lebaka la ge ba nyaka go laya motswadi wa gagwe tabeng ya dinoga re tla mo thuša fela lapa la mma ke ne nnete gore le ne le mathata a mantšhi ga a tšwelele a mangwe fela ka gore nnoši ga re tšee gore tše dintšha dilotetle re di kwa ka mogalana ke re jale ge motho a etla radiong o kgona go tseba gore ke ya radiong ko bolela 1 2 3 tše dintše ke tlo di bolela le ngaka ga a šetše ke ne le yena ka mona a phekolago ka gona so nna taba tša setse ke di kwele gabotse ke tla mo thuša ka mo direla go ya le ka mokgwa a kgopelago ka gona ke na gona go ka thušega ba gabotse mama go ka sese O bona. go gona le yena o molaetše A ke dule le yena. ee Ke dula seteneng sa ka yena o dula gae. le ya kwana wena le yena Ee. okay go ra gore sese o laetše ntate Moruta sese ke sešupo sa gore a thušiwe fela ga go sa le ye nngwe o shapo Bone ke ko kopela le gore o thuše ka taba ya mebereko. Ka re ke kgone go apply mara a ba mpitše. o nyaka mmereko mobuang O mongwe le o mongwe. wena gantši o applyela mmereko mejone Wa security. o na le security o na le grade man le grade man Le DC. okay oh le sera Mm. okay ke go kwele a ke wa bona gone jwale re ile di-video lebaka la video ke ya go thuša lena gore ba go ba nyaka go mošomo batho ba fela ba re foulela ba re re a hira ka fa riše ene ditokolosi tšeo re tlalwa le tšona dinoga tšeo re tlalwa le tšona masuso re tlalwa le ona bana bao ba ka gae ba tla šireletšeng akere ya so re tla le thuša sese se ke wa tshwenyana ke nagana re o feditšene Ya kgone. ya o ka re emela ka moo ntate Moruta Moroka mo bophelong batho ba swanetše ba ithute go tlhokomela le go itšhireletša kudu ga ke bolelele ka ba le ba šomago yeah ka gare ga
ga mošomo ofe kapa ofe moruta go na le mathata batho ba bantši ba tshwenya ke maoto ba ruruga bangwe ba itemogela go fiša ga maoto lebaka ke gore batho ba bangwe ge ba ya mešomong ba ya ba swere dihlare ge ba fitlha ba di tšhela mo ba tsebago gore wena o sepela gona go ba dula gona setulong and then o tlo thoma go itemogela boroko wa kry-a o itemogela go lapa wa kry-a o itemogela go feleletse go tloya ke batho o sa kwešiše gore gabotse bothata ba gago ke eng batho ba bantši moruta ba tšea dileleko gannyane e re mola e fetša ka bona e ba gona ba emelelang ba re ya go nyaka thušo batho ba bantši ba kgona go tlogela bolwetši bo be bogolo godimo ga mmele wa bona bore mola bo godile bolwetši be gona a emelelang a re ko nyaka thušo bolwetši ke bolwetši o swanetše motho a botšee serious mo e leng gore ga e kwa hlogo e opala gannyane a emelele a ye go nyaka thušo fona moruta ke na le batho ba bantši ba ba felang ba re maramoroka rena re dula makgweng ditokološi tše di tšwa ka e kua makgweng a ke lemoše batho moruta motho o mollo mongwe gae o kgona go tla gae go fitlha mo gae o hwetše lapa la geno le ne le melekwa go swana le yona masusu ditokolosi o hwetše e le gore ka mogare ga lapa go ne le tše ba go bietše go tšona tša gore o di gate mo gongwe o tla ka sefatanaga ge se fitlha mo gae ba se tšea mohlala ba se bereka ka mokgo a nyakang gopola gore ge o le motho o reka koloi a se batho ka moka ba tlong go ithabela kudu-kudu bao o phelago kgausi le bona bao ba tshepileng bona bao o kore o sa nyakeng selo ka bona motho o tla gae moruta ga a fitlha gae lapa a latia o robala gae o tšea meleko ya mo o tsamaya le yona wa le yona makgweng mo a dulang gona ga a fitlha kua o thoma go itemogela mathata go hloka boroko go sepela dilo ka gare ka disileng go sepela dilo ka godimo ga dintlo o thoma go itemogela mathata gore ka montle o hwetše le gore o hwetša mantle a diphoofolo o thoma go itemogela mathata gore ka motseng wa gage ga a sa robala a be a ipotšiše gore ga botse dilo tše di tšwa kae gang dilo tše o tšwa le tšona gae thokolosi a re gopole gore moruta e kgona go sepela le motho ka koloi e kgona go sepela le wena go šetše morago ka moriti wa gago e kgona go go šala morago e ye go dula ka mmereko mo wena o berekang gona ka gare ga ofisi ya gago e fihle e dule o thome go makala dilo di timela ka mogare ga ofisi o thome go makala mmereko wa gago sa tlo sa performa ka mokgwa wena o te tsebang o thome go makala moruta go le ka mogare ga ofisi ya gago o tlela ke phušong o sa ikwešišing ka lebaka la gore nto e go raka ka mogare ga ofisi re sepela ka ntle go sepela ka ntle ka mo go šala go diega diphoso and then ke molekwa gore ba go rake mošomong motho gore ba morake mmerekong ke dilo tše dintšhi tše di diragalang mo o kgona go kry-a o itemogela o bereka mmereko wa gago ka bokgwari ka tlhompho ka go šetša fela la mafelelo o tlo kry-e le gore mo mmerekong wa rakiwa maraga o tsebe gore ke rakiwe ke rakišitše ke eng kganthe lebaka le legolo ke seriti se motho a sepelang le sona sa thokolosi a ke tsene tabeng e nngwe gapeše yona moo batho ba bantši ba ne le mathata kudu ka lebaka la gore ke le moroka ke nyala mosadi ge ke fetša ke a tlala ge ke fetša go tlala ke nyaka go tšwela pele ge ke tšwela pele gante mosadi o la kua morago ga a thaba a seng a thaba moruta ke ntwela o kereng e le gore monna o tšwa ka gare ga lenyalwane tša gage ga a fitlha kua pele ga a sa kgonagala go ka ba le tšwela pele go le batho ba bangwe moruta ba na le dipelo tše dimpe mo e leng gore ga ba tšwafe go dia ngwana motho gore motho o la nto ngwe le ngwe ya neng le yona e fela batho ba swanetše ba tsebe gore dilo tša go swana le tšeo di a kgonagala go tlogela lapa la gago go tsena ka gare ga divorce ke lehu le bophelo o ka itšea o ka re re hlalana gabotse mara a go le motho a ka kgotsofallang go hlala motho wa morata a ka se go tlogele fela o ka se lokele ke selo dilo tša gago di dio senyega o bona moruta tlhalo e bolaile batho ba bantši tlhalo e ba jušitše batho ba bantši tlhalo e tsentšitše banna ka gare ga ditoronko le basadi tlhalo e tlhotše gore bana ba ipolaya tlhalo e tlhotše gore moruta banna ba tsene ka gare ga dikoloto ba nyakana le go
go tšhireletšana le maphelo a bona go go na le batho ba bangwe moruta re bolela so ba swere batho ba ba swarišitšeng ga ba tsebe gore why ba ba swarišitše why go ne le batho ba bangwe moruta ba ba berekile ka leswiswi la gore bona mo ba sepelago gona ba swanetse ba phile ka gare ga ditoronko ge ngwana a etswa toronkong wa boela ge motho a etswa wa boela ge motho a etswa wa boela nto e moriang gore a tsena etswa ga tsebe gore ke lebaka ke gore re le batho ga re berekile ka dilo tša go swana lebaka ke gore ge re le batho moruta re ka setsogile re ratile go swana kapa go le motho o e leng gore a ka rata o mongwe go kgotsofala gore a fete ena ke nyaka go tsena tabeng ya dikoloto sekoloto moruta motho ba mmereka gore a tsene ka gare ga dikoloto a re thome gabotse o motho o tetse ba o kgona go bea tšhelete wa e bea tšatši le lengwe go tla motho tlo tiriša mo wena o kgopela tšhelete kudu tšhelete a sediba ennyane fela a re ke kgopela tšhelete ke nyaka go reka sa gone wa e tšea wa mofa motho la ga se no tšea tšhelete la e tšea ena a e kua segweng a e go dira di-ritual tša gage tše e leng gore wa tsebe gore yena o dirang a dire ditaelo tša gage tše yena a nyakang go dipheta a diphetela wena a tswalele tšhelete ya ka yona ponto e le go ba rantela ya ka yona ponto e le go ba rantela then a boa e go nyaka e nngwe a tla go fe yona wena o tšee gore o patetše o makale moruta o thome go tsena ka gare ga dikoloto tše dintšhi kudi tša tšhelete o thome go phela boima o kolota malefo 100 ranta go fetša go nyaka malefo ga nyaka 100 ranta o tla go moremi o mo kgopela 100 ranta ya moremi wa itšea wa go efa moruta o kgopela moruta 100 ranta ka morago o kry-a motho la setša itemogela gore no o kolota batho tšhelete e leng gore moruta ga a sa kgona go ka ipatela ebile moroka batho ba gona a swantse a pateleng tate malefo o tšere 100 ranta a e tla go moroka gore nkadime 150 o ile o patela tate malefo le wena go tlo nyaka ya gago go fetela pele gore nkadimeng 200 a kgone go fa 150 motho la dikoloto tša go nunamelela a ka ikhwetša go hafotse ebile wena go mmea tšeo tšea 200 kae o sa go kolota 50 ranta o sa fetela pele a ile o adime and then o kgwetse motho ola e segala morota a la ka gare ga dikoloto tše dingwe tše dintši a ba ipotšiše gore ke tse di jwang mo nka jwa bjang go tswa go bonolo and-e wa bona morotane ke tlo botša batho nnete sehlare sa ge motho a kolota batho ke go patela dikoloto nna ke re ko se o tlo re fa pheko aowa sehlare sa dikoloto a se go tšhaba ke go patela dikoloto wa re mola o di patetše wa tla go bomoremi wa re bana ke patetše batho ke kgopela letlošeng e la ebeng e ntsentšitše ka fane o e seng gore re fe pheko gore ba fo bona e ke o ka re ba re ba patetše ba se ba go ja seo nna ke tlo go hlapiša ke lekolla ola moleko e lego gore morota ba go tsentšitše ka gona o ka se re o kolota batho ditšhelete morota wa kgwetša e le gore no o re ke ntšha stress ka go nwa ke ntšha stress ka go tšhaba a se sehlare se se ka go thušago seo wa bona morota mo lefaseng re swanetse le botšane nnete ge o kolota morota o tseba gore wa mo kolota tlogela gohlo o hlakahlakana o ye kua le kua tšea tšhelete o patele morota then o tswa ka gare ga dikoloto fa fela taba e thata e nna ke beng ke e bolela morota gore batho ba te tlhokomele dilo di a kgonagala lefase le na le mathata le na le ditleka le na le meleko ka bolona le nyaka motho o e le go gore morota a ka phela ka go tlhokomela bophelo ba gagwe ke fela ke botša bakgala ba ke phelang le bona ke re a ke rate bophelo ba go tsamaya ke blame ke re mokete o dirileng a na nna ke di direla dikgopolo tše botse motho a ka ba le tšona a palela ke go phethagatša ka lebaka la gore rena re le batho re tšea dikgopolo tša rena tše botse re di fa mana ba rena mana ba rena ba re ge ba rapela ba rapediša tšela tše botse tšela rena re di nyakang gore di seke di a phethagala ba rapela ba kgopela gore modimo pele o ka fa motho ola e fa nna tše nna ke di nyakang
ba rapela ka wena ene yeo ke e nngwe e modimo le yona a sa inyakeng fela batho ba e dira ntate Moruta re phela bophelong bo e leng gore motse o mongwe le mongwe o hloka go ba le boroko fela motse gore o be le boroko mong o swanetse a o ema emela e kwa ge ba re o rapele mehle le mehle ge motho o ka mofataelo ga te ya gaša robala kgwedi tše pedi o kgona go dula kgwedi tše 6 a bua re ya mafelelo a ke robala o be a duletšeng re lwa le batho mo a ba dula balwetši ba swanetše ba kwešiše gore re leetong la go lwela maphelo a bona re lwa le batho ga re a dula ge e le gore o tlile o bolaya ke maoto a ba kaone and then o dutše and then maoto a la tlo thoma gore wa bona ke gale ke sepele ba le maoto a la bua gape o be o duletšeng gobane batho ba ba go dira go dilo tše le bona ga ba yela ga botsebotse Moroka ge e be re ka re eletša motho šo motho o swanetše a itekole goba go itebelela ka morago ga nako e kae Moruta kgwedi tše tharo motho ga di a swanela go feta sa itebeleng go ya ka nna go le motho ntate Moruta santse o be le plan ya ngwaga ene plan ya gago ya ngwaga gore e phethagale santse o le motho fela o e hlola re ba le plan ra dira jwala ra phasetša plan ya rena ra e rapediša ra e kgopelela ditaelo ra e phethela ditaelo ra ba le sephiri godimo ga seo re se kgopelago go medimo ya boreng ba ikwešiša a o no ba motho wa no phela wa nagana ye go sasa wa e dira no swantse o be le nako ya go phelena bophelo ba gago like ge e le ngwaga o le so ke a tseba gore nna ngwago ka moka ke swantse ke dire dilo tše ka moka then ke tlo lebelela ka June gore okay dilo tše ke beng ke nyako di dira ke kgonne tše kae ke paletše ke tše kae gore re ke šaletše ke 6 months then 6 months ke gore ke swanetše gore tše ke be ke di feditše mara go ka no ba motho wa gore ke a phela ke emetše ge ba re ba kgaola ngwaga o tlang ke emetše ge ba re ba kgaola ngwaga re leboga boseng ya se bophelo ntho a se bophelo Moruta di-challenge di tla ka mehla le matšatši a na di go kry-a o neng a na bana ba gago ba naganela eng plan o ba planetše eng ntle le bana ba gago Moruta wena ka bo wena o te naganetše eng wa ikwešiša o se ke wa nyaka go no ba motho wa go no phela o go se kwešiše gore o tswa kae wa kae wa ikwešiša so nna ke ne plan ya ka ya bophelo gore ngwago ke swantse ke dire dilo tše ke di fetše then ge ke feditše tše ngwago o tlang ke dira tše ke a di fetša wa e bona a ke nyaka o no ba motho wa go no phela ke sa kwešiše gore ke a kae and ka gare ga dilo tše ka moka ke di dirang Moruta ntwa mathomo ye santseng o le motho o e expecte ke di-enemy mantšu a go fa gore mantšu a gore o lape go seo se dirago o swanetše o phele o abietše rumwana ona mola gore a ga e tla a tsena ka mola ke a kielela and then a gone gore Moruta motho ga a dira selo se ka tšwelelela ntle le dipolelo ntle le diteko ntle ke dilo tše dintšhi kudu tše di ka dirang gore motho ga a nyaka go ba le kgwebo e feleletše e se a tšwela pele wa kwešiša bohlokwa bo bogolo ke gore ge o le motho o nyaka motse alright ngwago ke nyaka go aga motse ke gola 3000 ke swanetše ke fokotše dinyakwa tše e leng gore di ngapeletša gore ka kgwedi ke berekiše 1000 or 500 and then ke tšea 500 ke reke disamente then ge nka kgona go bereka kgwedi tše 4 go ra re ke tlabe ke rekile disamente tša 2000 and then ge nka tla ka kgona go bereka dikgwedi tše 2 nka reka santa ka bereka dikgwedi tše 2 gape nka reka metsi ka thoma go foroma ka bereka dikgwedi tše 2 gape nka tšea tena tšela ka thoma foundation so ge o le motho gore o loke o swanetše o be le plan and o swanetše o dumele gore ka gare ga plan ya gago go fela go e ba le diteko gobane diteko di bula motho mogopolo gore motho la ba go rata mara go ka no phelela go nonwa ge ngwaga o fela o tla bala mabotlelo
bangwe ba tla bala diteng Yeah. bangwe ba tla bala tse botse tse ba neng le tsone ba ikutlwe o ka se gapeletse gore moruta o te compare le bo mang ba e leng gore ba eme ga botse wena e le gore wena o right lebelela seemo sa gago o seke wa te tshwantšha le o mongwe motho then dilo tša gago di tlo loka nako nngwe badimo ba palela ke go šegofatša batho ka lebaka la melomo ya bona batho ba sepela ba gegeya batho ba botša batho mantšu a mabe ka lebaka la gore bona ba atlegile mo bophelong ba na le tšhelete bona ba atlegile ntate moruta ba ne le tše bana ba bangwe ba seneng le tsone ge ngwana mongwe a sene selo ga o mo komele ebile ga o moroge o dula fase o a bolela nae gabotse o a mofa maele a bophelo ba ikwešiša ya gobane go ne le batho ba bangwe moruta mo bophelong ba paletše ke go tswela pele ka lebaka la diphoso tše ba ile go ba di dira and ba dutse godimo ga tsone ga bona ntate moruta mo bophelong ge e le gore o ile wa bereka mo gongwe ba ba le letsogo la go tšea se sengwe mmerekong o dutse godimo ga phoso e le gore ke tse ke ile ka senyetša monnola no dula fase le monno mo kgopele tshwarelo o bereke le yena ka bokgwari ka botshepegi bophelo bo tswele pele nako nngwe o monna o rile diphoso ka gae o kgopišitše mosadi o dutše ka nto ela e ne go ja o ne o nnoši mara e go thuše go fetoga go botlhokwa ka gare ga go fetoga go be le kgopelo ya tshwarelo kgopela tshwarelo lo tša gago di tswele pele se ke wa di pušetša morago so nna ke leboga batho ka moka moruta nto ke e nyakang ke gore batho ba borena ba be le tswela pele ditsweletšo di gona di-product di gona dihlare di gona re odile dihlare ba le bebeng ba nyaka dihlare ka mokana ga tsona di gona ba le bebeng ba nyaka go bonana le Dr. Sekgowa go sa wila ro tla re etela a tla ba le rena a re bona then practice ya gage go go bosdala ba go sa wila re no moroka ke tla no tla ka no ba le lena mo ka gona go bona gore balwetši ba lena ba setela jwang ba re thuše nna moruta ke nyaka molwetši a fola ntwe e le go gore gona batho ba swanetše go ba itsebe ke gore o ka pheta ditaelo ga moroka go sasa o a se fole go sasa se bohlokwa ke go botša monna wa ga moremi gore moremi taelo tše le mphileng ga di se tša nthuša nka dira eng gore ke kgone go tswela pele ke hwetše phopo ga ke nyako ba ngaka gore ge batho ba sa fole ke batšhabela motho ga a sa fole wa boa re loga leano and then ge e le gore ka mo thokong ya rena ga a hwetše thušo re na le bašomi ba re šomago le bona mo e lego gore molwetši re ka morifera gona a kgona go ya go hwetša thušo a feleletša e le gore moruta o atlega go seo a se nyakang fela se ke se bolelang se kgonagala go molwetši wa go ba le nnete le botshepegi godimo ga gage le ngaka gagwe wa ikwešiša a go le molwetši wa go palela dingaka lebaka ke gore balwetši ba tsena go moroka lekgono go sa ba tswa ba ya go ngaka mokete go sa ba tswa ba a ba ne nako ya go berekiša ditaelo tša motho ba be ba bone gore ditaelo tše di berekile di a fodiša wa ikwešiša o nwa ye taelo le kono o tlogela tšela ka moka go sa wa kae o nwa ye taelo go sa o feleletse o sepetse dingaka tše ntši so re taelo tše lesome tša go fapana ka mongwe a o ne nako ya go theeletša mmele wa gago go ditaelo tše o filego gore o di phethe ande go ne taelo tše dingwe ge motho a dingwele o ntate moruta di šikinya mmele and then ge di šikinya mmele motho o re ga di fole gane ke mo taelo e santšeng e bereke gona wena wa itlogela ga o sa eng so nna ke lebogile kudu ba ka tla go sasa ra ba thuša ntate moruta and then ra kgona gore setšhaba sa borena se fole ke lebogile kudu ntate moruta ke leboga batheeletše ke leboga le babogedi kua gae mo ba lego bona a ba le letšeng tate malefo nomoreng ya 0721336761 goba mamremi nomoreng ya 0713981508 goba nna go 0795904576 nna le wena motheletša se ke fm re ya kopana letšatšing la bosasa go tloera senyana go tloera lesomepedi gare gampa ya bošego wa latela wa lokela o latela se ke fm ke mokwanti ka lena go la midnight calls bye